Shelley James Clark a kici mipa, Turning Point USA co-founder le CEO a makaipipa, a kum in a kum 31 a pha pan hi a, tu kha September kha ni 10 ni sunlam USA gam local hun 12 le minute 20 pawlin a thugenna University, Utah Valley University, sangnaupang 3000 sanga a tawm zaw lote mai-ah thungena, thugena a om laitakin ah kum 22 a pha pan khangno khatin thau tawh kap lum hi. Amah thakhat thu in si pah lo a, ahi zongin siavuan siam siamahte in a nuntakna honkhia zo nawn lo uh hi. Hih mipa evangelist khat hi-in a tan nga kumin Jesu Honpa le Gumpa a sang hi a, piangthakin a nuntakna bup Pasian adingin a kipia evangelist khat zong hi a, ama sihna thu social media te ah mun khempeuh ah breaking news, tadenthanah te ah nakpi takin USA gambup bek hi loin leikiu li a te in ah lipkhapin linglawngin patauin hong suahsak ziahziahna lak vuah hih mipa kua hi ding hiam cih a thugente, a gamtatnate, a nuntaknate hong kisuaksak ziahziah hi. Social media te ah amah pammaisa in dahna lai, kahna lai a at amah bangin a langkhat lamah bel a kiamsuk gamtat luhengna ah Khristian nuntakna zong a kici thei nawn lo USA gam mite i a kiamsuk a ngeinate uh tua a deih mite in amah muhdah in, tua amah a thatpa zong nu le nu, pa le pa, tua bang a thauhkhan mi khat tawh partner cin lawma a nei khat tua pa na na hi citciat hi. Khangno tampi takte in ah nu le nu, pa le pa, ut le dah a nuntak, thangtat nuntakna tawh a nuntakna uh panin Turning Point USA, nationalism ci-in Amyotha Hewada gambupi moral, sannong santha nuntak khuasak zia ding pen biblical Lai Siangtho in hong hilh gamtat pha tawh gamtat ding a thupi pen hi cih ama i upna pansanin a thugenpi hi a, politician Donald Trump i a nungah a gualzawh nadingin ukpa a suah theih nadingin a panpih khangnote lakah a minthang mahmah mipa khat ahi hi. A nuntakna ah a zi a tate nih tawh innkuan sung nuntak nuam zong a lam laitak uh hi a, tu ma deuh hong nusiat ma kha nih kha thum pawl in ah thu kidotna khat a dawnna ah a zenzen in Charlie nang si hi lecin leitungah nang tawh kisai-in bang nusiat nuam pen na hi hiam, bang tawh hong kiphawk le ut pen na hi hiam ci-in a dot tak ciangin ka upna, tua ka upna in hong tawsawn ka nuntakna tua mah kitel pen le tua mah kiphawk den pen le ut ing a cihzah khatin tuni in ah USA gambup ah naupang tampi takte in Jesu Honpa le Gumpa in sang a, tua bek tham loin numei khat nu bang a pa in a buan, a sunga, a gil sunga a naupai, a maizum, tua ciangin khansuah khiat dingin zong kingap lo ahih manin ah nau phiat ding a sawm laitakin hih Charlie tawh a kimuh tak ciangin ah a nau phiat ding khawl a, nung deuh mahmah in a ta a angah pom in ah hih sangnaupangte khangnote mai-ah debate ci-in sakanai luhpuai, sakayi luhpuai ahi sam loh hang tua abortion cih Numei in, numei na nusia in pasal van thuah a, numei le pasal kikhekna cih hun sia mahmah a a om thute, tuate bang hangin ah numei thupi ahi hiam, numei i cih bang hiam ci-in a debate ah a guallel ngei lo. Tua bangin sangnaupangte, khangnote, mipil tampi takte, Cambridge University a professor-te nangawn tawh kam kiholimin, kam kinialin a theih thute kikuppih a Lai Siangtho siksanin a gen laitakin tua nu in nau khat tawi in ah teci hong pang a, na thugenna tungtawnin ka kikhel a, ka naupai phiat nawn lo in ah tu-in hih cia pha hi, lungdam ing ci-in teci pang a, nau phiat, naubu a om ahi nau phiatna in mi that mah ahi hi ci-in ah Lai Siangtho in a deih loh nau phiatna cihte a kipan nu le pa, pa le pa kitenna, kilawm ngaihna, amau i Pasian piak a vante uh laihna cihte nakpi takin a gen a hilh Lai Siangtho siksanin a genna thute tampi tak hong kah zihziah hi. A lawm it mahmah khat in ah a tam lawh kawmin bang gen ahi hiam cih leh Charlie a pumpi om nawn lo hi. Ahi zongin ama cih mah bangin a upna, a nuntakpih USA kikhel nadingin, tuhun khangnote kikhel nadingin, lungsim nate a cidamsak dingin, unconditional love, ama neih tua itna eite in puasawn in ah i gamah hanciam ding hi hang ci a, khangthak adingin ah Khristian martyr ah Jesu adingin thuman dinpih tentan in ah a sih dong a thuak mipa ci-in kiciamteh a, bang dingin Pasian aw, hih mipa sisak na hi hiam, la na hi hiam ci-in ah tamlawhna zong om a, bangbang ahi zongin ah thuman mipa sisan guaksuak lo in ah a kiamsuk nuntak khuasakna ah Khazih lim le beel a bang nawn lo USA leitung gam kiu li ah turning point, kikhelna lianpi om ding hi cih ama tungtawnin ah lametna nakpi takin kinei hi. A luang lei-ah kiphum nai lo hi. A zi a tate adingin thu ngetsak uh a, Liberty University ah khangno tampi takin khut kilen in ah Topa mai-ah nakpi takin Topa mai zong kik ta uh hi. Ute naute, tu laitak leikiu li nuntak khuasak zia ah nakpi takin siahuai mahmah a, a nungta Pasian amah i zia le tong Khristiante nuntak khuasak zia a kimuh nawn lohna nitumna gam bek hi lo in ah, i Kawlgam siatna tawh kizui-in tapidawte sungah zong i nuntak i khuasak zia le ei le ei kikalah i kizop zia, Khristiante ngeina gamtat pha ci-in Lai Siangtho in kiciantakin hong hilh a, nipi sialphial in ah pulpit tung panin ah gamtat hoih nangin nakpi takin kihanthawn hi hang. Tuni in ah hih gamtat pha tawh nuntak khuasakna i cih pen tu laitak a i sin Timote Lai Siangtho sungah ahi zongin, Timote i Pasian nasepna Efesa khua pawlpite tungah Paul in a laikhaknate le Thuciam Thak sung khempeuh i et tak ciangin, i gamtat zia ding, hih ci ding, hih ci ding ci-in ah tu zingsangin zong i siapa tungtawnin i zak meigongte tungah gamtat ding zia, a uham deuh, a umoi deuh gamtat ding ziate Lai Siangtho in hong hilhcian a, a tua teng i a bulphi ah bang tungah kinga hiam cih leh, a tawpkhakna ah itna, itna bulphuh in innkuan sung kizop zia, itna bulphuh in ah khat le khat kikal kizop zia, itna kibulphuh in leitungah mi le mi kikalah kizop zia a kigengen i hih kawmkal in ah, i lei maitang khimkhua hong zingin, thuman kituhin, itna dangkeuhin, tuisam singkung bangin, gamgeu guatak bangin i om laitakin, eite in zong itna a kiciangtan ciang khat a nei i hihte hangin, i tuahkhak thu, i maingat thute i thuak zawh nangin i itna in kiciangtan ahih manin, khat veivei ei zong Pasian a om ahi hiam? Tua in kei hong it zo lo, tuate tuate, pawlpi mite, upate, siate, tua banga nong tua cih, tua hi ci-in, ei sungah i keu mahmah laitakin midangte kiang panin i lamet itna nuntak kosiasak, gamtat pha, gamtat nadingte hanciamciam mah ta se leng i tut zawh mahmah loh, mui i tut zawh lohna, i tuk pahpahnate kawmkalah, tua ahih leh bang ci bangin ah hih itna tawh eite kalsuan kik in ah, i kim i paam, i khuasakna, ei i huam sungah i bat tantan ah a kisiacip kulhpi a bang, Kawlpau kawm leng i tai a uai, i community koi bangin khatvei kipuahpha thei kik ding hiam cih a kammal tungtawn mahin Pasian, a nungta Pasian itna, Pasian kiang mah zuan kik in ah, kei thapia dingin kong kiging kei a, note tawh Topa maipha a zawnkhawm dingin ah a hong zawn ka hi hi. Kei zong note mah bangin ka tha teem mahmah ahih manin note tawh Pasian kammal lungngai khawm dingin a hong zawn ka hi hi. Den in ah i hun uk upapa in ah Lai Siangtho i vekpi in simkhop ding mun li hong tengkhia a, tua sungah a gen in itna thu ahi hi. Itna bulphuh in kalsuan ding vive hi a, a masa pen ah hong gen in ah Thuciam Lui ah itna tawh kisai-in nang hong mudahte na mudah lel in. Ahi zongin ken tun Thuciam Thak kong genna ah nang hong mudahte adingin thu na ngetsak in. Ei hong mudahte dongah a it zo dingin Topa Jesu in ah thupiak, i ut le sem dingin, ut kei le sep loh ding hi loin thupiakna. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu mah in a nungzuite kiangah, ken note hong it in, Pa in zong hong it a, tua itna sungah note na na om unla, note khat le khat na ki-it un. Note ka nungzuite na hihna uh midangte in hong theih nadingin na ki-it un. Johan mah Lai Siangtho 13na sungah gen hi a, tua khit tak ciangin ah a neu pen a kici a kinawlkhin mite tungah na bawl uh, na itna uh kei tungah hong bawl hi uh teh, ci Matthai, Matthai a lian 25 a neu 40 sungah na na gen hi. Hih thu thumte itna thu mah na na gen hi a, i gamtat ding thu ahi hi. C.S. Lewis in ah Thuciam Thak ah itna thu tawh kisai-in Greek lai-a a ki-at, Greek ten ah itna thu nam tampi tak a neih lak vuah nam li-in na na khen a, a masa itna in ah kizawlngaih itna hi ci. Kizawlngaih itna, nungak tangval val ki-itna. A nihna in ah lawmta ki-itna, lawm le gual sungah ki-itna. A thumna ki-itna in ah innkuan sung nupa kikal ki-itna, nu le tate, pa le tate kikal, tate in pate zahtak ding ki-itna cih a thumna. A Greek lai i gen bualbual nawn kei ding a, a lina ah tuni-a i gen nop ahi agape itna, agape cih Greek lai hi in ah itna, tua itna, tua itna pen ama i a khiatna a gen sawn tak ciangin ah huangkaih om lo, mong nei lo, deidan om lo, ciangtan om lo, paulap ka tuate ahi teh cih zong om lo, kipiakkhiatna itna, self-sacrificing, ei le ei kiphal takin kipiakkhiatna, hong it ing, hong ngai ing cih kam bek tawh, feeling bek tawh, emotion bek tawh genna hi loin gamtatkhiatna, kipiakkhiatna, it na hih manin kipiakkhiatna, supthuak ngamna, tua itna, Pasian bekin a neih, Pasian zia le tong, agape Pasian itna thu, ci-in nam li-in na na gen hi. Hih agape cih kammal dena i sim Lai Siangtho lite sungah a dang a tungate na na zang lo-in ah agape cih kammal na na zang citciat a. Tua ahih leh galte nangawn it ding cih Topa Jesu in amah thu um mite tungah a sawl sep dinga thupiak, mihingte ki-itna in ciangtan ki-itna, ei le ei ki-it ding zong tu laitakin ah a haksat mahmah kawmkalah a piang thei ngei lo ding, hua pekah i galte dongah a khuam ding. Tuni phak nipi ni ahih manin ah a kinawlkhin, a kipaampaih, a natna uh kilawh thei ahih manin a kilawh thei ding mi amau teng a kilawh thuah nawn lo dingte khuanawl ah kikoih in, Lai Siangtho hun ahi zongin tu hun mahmah in ah zong hun khat lai-in ah Sia Lah Thun, Sia Tan Thun maw, hih kim teng pen Tatana mi a kici hangin ah phak pawlkhat a ompihna mun pen a nung ciangin Tatana mi kici a, amau ahih leh khuanawl ah hua phaungci lamah kikhin in ah numei kilawmtatnate tawh kum khat va hawh ngei hi ung in. Amau teng tawh i kithuah tak ciangin ah a sung uhah itna nakpi takin nei uh a, ahi zongin midangte tawh kizop ding tak ciangin Kawlpau kawm leng mawun maye hong cinkat ngam lo, hihten kei kih hong sa tam maw cih tua dinmunah a kituam koih, a kinawlkhin, a kinengniamte dongah it ding cih thupiakna sungah hong om tak ciangin, ute naute, tuni-in ah bangci bangin ah i Khristian gamtat pha i gamtat theih nadingin hong tawsawn, hong gamtangsak thei ding bangci bang itna hi ding hiam i cih tak ciangin, i thulu ah i gensa mah bangin agape itna lo ngal a dangte in bangmah a sep theih lohna Lai Siangtho tungtawnin a gen nuam i hi hi. Tua ahih leh bangci bangin Pasian itna, ei neih ahi lo Pasian itna, agape itna en ngah thei in, tua itna tawh hih a kiciangtan lo galte dongah, a neu pen phakte nangawn dongah, miphakte nangawn dongah, meigong tagahte dongah i it theih nadingin bangci bangin tua agape itna ei neih lah hi lo a, nei thei ding hiam cih Lai Siangtho in hong hilhna a tom kimcingin a gen nuam i hi hi. Pasian pen itna Pasian hi a, agape Pasian hi-in Johan 3:16 ah, aman hong it tak ciangin ah kipiakkhiatna, tapa neihsun piakkhiatna tawh itna hong pia masa. Tua ahih manin Pasian in itna hong pankhia in, a nihna ah tua itna a tapa piakkhiatna ciang bek tawh man loin, a tapa mahmah zong amah le amah kiphalin a pumpi kipiakhia in, a nuntakna, a vantokhom nusia in kipiakkhiatna, Calvary singkhuam tung dong nangawnah kikhailup ding kiphalna, tapa in kipumpiakna, itna hong lak masa hi. Tua bek hi loin ah, Tapan hong lah itna pen a siangtho mite, mawh nei lo thukham a zo mite a dingin a singam a om phial zongin ci, Roma a lian 5, 6, 7, 8 ah simsuk lehang, mawh nei mi, paubang mi, ithuai lo mi a dingin mihoih khat a sih ngam ding pen a haksa thu ahi hangin, itna tawh sawnin ah mawh nei in i om laitakin, a hon ding a om loh laitakin, a kihhuaipi, thukham hotkhiat zawh loh, kuama hotkhiat zawh loh, kuama hotkhiat theih loh dinmun a kihhuaipi in i om laitakin, Tapa Jesu in eite hong phamin, singlamteh tungah ei tangin sih ngamna pumpi piak zah dongin ah hong thuak a, nungzuite kiangah khat le khat na na ki-it un. Lawmte adingin sihngamna sanga a lianzaw itna om lo hi. Tu-in note lawmte ka hong ci hi, ci a. Topa Jesu in ah lawmte adingin sihngamna, a pumpi kipiak ngamna hong thuakna tawh agape itna hih bang hi ci-in hong lak hi. Johan masa a lian 4, 7, 8, 9 ah simsuk lehang, ute naute aw, Pa Pasian in itna kipatna hi a, hong it dan hih bangin Tapa piak dongin hong it a, Tapa in amah le amah kiphalin kipiakna tawh hong it hi. Tua ahih manin eite zong tua itna i ngahkhak leh ei le ei zong a ki-it thei dingte i hih manin, itna a mipihte a it lo, midangte a it thei nai lote in ah Pasian a thei lote hi ding hi, ci ahih manin, tuni-in Pasian a thei, Pasian a nei, Pasian Honpa le Gumpa, a Tapa Honpa le Gumpa a sangte in ah Pasian tawh kizopna a ngahte in ah agape itna a ngah thei ahihna nambat thumna i gen nuam hi. Tua ahih manin Roma a lian 5 a neu 5na ah Jesu Khrist ka Honpa ka Topa hi ci-a a umte tungah khapsa hi Kha Siangtho hong kipia a, tua Kha Siangtho in agape itna tawh i sungah hong guangkhawm hi ci hi. I biak Pasian mintanna tang ta hen. Amen. Pasian mai-ah Pasian kua hiam ci-a it thei lote hi a, Pasian itna zong a tel lote hi a, a bat gengente hi a, ei le ei it ding nangawn zong a ki-it thei nawn lo mite, ei neih itna in huangka in ciangtan khat sung bekah a om itna panin ah Pasian hong itna phawk kikin, Tapa hong tatkhiatna thu i tel khit tak ciangin, tua bek hi lo in ah, hihte banah huang om nawn lo in ah, huang khengin Pasian itna ahi agape itna tawh a neu pente galte dongah it theih dingin i sungah agape itna a Tapa tawh hong kipiakhawm ahih manin, tua bangin ah phaltakin ah a vekpi in ah, tawm khat bek hi loin a vekpi in အကြွင်းမဲ့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ကို ယုံကြည်ကိုးစားသောသူတို့ရဲ့အထဲမှာ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားအားဖြင့် agape မေတ္တာတည်းဟူသော ဘုရားသခင်ရဲ့မေတ္တာတော်ကို ညွတ်လောင်းတော်မူတယ်ဆိုပြီးတော့ ရောမဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 5 အငယ် 5 မှာ ဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်။ ညွတ်လောင်းတော်မူသော ထို agape မေတ္တာအားဖြင့် လူတို့ရဲ့ကန့်သတ်ဘောင်ထဲမှာရှိသော မေတ္တာနဲ့သာ အချင်းချင်းဆက်နွယ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ထိုဆက်နွယ်မှု ဘောင်ခတ်မှုရဲ့ ဟိုးဘက်ကို ကျော်လွန်ပြီးတော့ တဘက်ကမ်းခတ်လောက်အောင် အကန့်အသတ်မဲ့သော မေတ္တာတော်တည်းဟူသော ယေရှုခရစ်တော်ထံတော်ပါးကနေ ကျွန်မတို့ရရှိတော်မူသော ပေးဆပ်ခြင်း အကြွင်းမဲ့မေတ္တာအားဖြင့် တပါးသောသူတို့ပေါ်မှာ မေတ္တာအားဖြင့် အသက်ရှင်ပြဖို့ ခရစ်ယာန်တို့အတွက် အဓိက အသက်ရှင်ခြင်းပုံသက်သေဖြစ်တယ်ဆိုတာ ဒီနေ့ သမ္မာကျမ်းစာမှာ ဖော်ပြထားတာကို ကျွန်မတို့ ဆင်ခြင်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ Tua hi a, agape itna i sungah i ngah khit a leh, hih bangin ah itna a tungah hong kisawl neih a phamawh, gamtat loh a phamawh itnate, i galte ading thungetsakna, ei le ei sungah ki-itna, minam ahihna sungah ki-itna, tuate khengval in ah hua lai munah a ittak lo mawhneite, James laikhakna sungah ku tonglong ci a guak tangah a om bangmah nei lote, puansilh ding nei lote bek na ci loin ku tonglong a guak tangah a omte na na ci ciat, ci ciat a, tuate tungah, "Oi, na khualum hen o," ci-in kampi tawh na genna ah a khua zong lum lo ding a, gamtatna in a zui upna, tua upna pen Tapa Jesu Khrist upna tungtawnin a khawnkhong ah i upna gamtatna in hong zuihna thu ci-in James Lai Siangtho sungah na na gen hi. Naked ci guaktang, Pasian mai-ah guaktangin a om uh a kiphawk pen Adam le Eva hi. Guaktangin om, amau mawh nei, Pasian mai-ah ken khat zong om lo, Pasian mai-ah i hih bangin, Pasian mai-ah gitnatna khat zong om lo, i zumhuaipi, a kidawkpi. James laikhak a atpan a cihnopna ah kuate tungah itna lak ding na hi uh hiam cih leh, Pasian mai-ah naked, ei kammal ah mawh neite, a mangthang khate, itna a nei nai lote, pai-in ah Jesu itna puan lungdamna thu silhsak ding hi hang. Tua khit tak ciangin ahi a leipuan mahmah uh zong va pai-in ah a zummawhte uh a sel nading uh, a gilkialnate a phat nadingun nang neih val a kan ahi lo, kei neihna sung panin ah tuate va hawm ding hi hang. Puan silhsak un. A neu pente, mi phak mite, amaute sungah lungdamna thu om khin ahih manin nakpi takin lungdam thei uh a, amau kiangah va hawh lehang, a neih khempeuh hong lui-in, laphet to aw, bang aw, amau hong lui zihziau hi. Mawlamyai ah refugee zato ah MIT ka sangkah lai-in ka lawmte tawh internship va pai kha hi ung. Ko hun lai-in bel tua leprosy te, anachi yoga te i cihte pen a meima uh nasia mahmah lai-in tuhunte zatui zakha tam ahih manin tua anachi yoga te te a natnate uh a khul thei ding le a kilawh lo dingin ah zong kilawh zekzek lo hi cih zato lam pilna tenah a khong a khia in bel dong kha kei vengin online ah ka et leh zong kilawh zekzek lo hi, nawn lo hi cih tua bangin na na gen uh a, kilawh thei lai-in ah a meima uh ciakniakin natna in nakpi taka a zawh tak ciangin a ci le sate uh beibei muihmuih muihmuih in amau na hih peuh le a khut khawng muih in a kam uh a nuai lam khawng bei in ah a nak a hek cih bang khawngin om uh hi. Jesu lungdamna thu i sanggam Kayinte mah in na na puak un ah zato zong suaksak uh a, siavuanpa khat bang tua lai munah a kipumpiak khat hi in ah amau tawh Kawlpau kawm leng letpon tati nungta khawm om khawm in ah internship sung zong kote va pai khawm hi ung. A tungin a bel mihing hihna tawh hihte tawh kithuah khawm ding haksa sakna ciang khat om ahi hang, amau itna in ah hong kai ahih man amau inn sungah bi-inn hi thingthiang mah ta se le maitai takin hong dawn tawh in ah a khut uh tawh, a khut muih mi mei tawh tua laphet tohte khawng nuai niahna in i nekteh na lim lo tuan lo e maw? Lawmte khat bangin bang gen hiam cih leh a khut uh muih ta, muat ta ahih manin ah a na le a na lo phawk nawn lo ci. Tem tawh at ziahziah uh, lothang khawng at ziahziah in a khut uh pai ci e. Tua bangah laphet toh lakah a khut khawng na na kihel ci e maw? Amau muhna la lakkhiat ding la lem lo. Ute naute aw, it a bang lopi mah, mawh neipi mah hong tawmin buannawng lakah hong tawm i Topa Jesu in note zong na ki-it ding uh ahi aw. Tua a neu pente zong na it lo phamawh ahi aw ci-in sawlpina ah a mangthang khate zonna sawlpina hi a, tua mah bangin a neu pente tungah it ding, itna i lah ding zong sawlpina khat mah ahih manin ithuai lo ahi uh hangin amau itna hi Jesu in ah a na ngauteh amau ei sangin ah a pumpi uh zawngkhalin a lungsim uh cidamin a nuntakna uh siangtho a, ei i pumpi zong cidamin i lungsim a zawngkhal le bungte a suak lo dingin itna in nang le kei a thakin hong puahpha ngiat ta hen. Amen. Tua pen i neihsa, i neih ngeisa itna thu i gen hi a, pawlkhatte in personal in Pasian tawh, Tapa tawh kimuhkhakna a om kei le bel na hanciamciam hang, hanciam semsem lecin buannawng lakah a kidiah, a awk, hotkhiat ding a ngak, amah le amah kihonkhia zo lo buannawng laka kia tawh kibangin i gamtatna khempeuh ei kisialh nang zong na hi thei a, i gamtatna khempeuh midangte muh ding i utna ah Jesu a kimuh sang kei sep hong kimu leh cihnate ahi kei leh i gamtatna ah a simtham ah zong i ut i dahin leimite tawh kilamdang loin i gamtat simtham nopte kop le kai a thuah nuntaknate i hih khak lai leh agape itna, Pasian itna taktakin ong lawng kha lo zong hi kha thei ding hi. Tua ahih manin nei lopi in itna nei ni, ki-it ni cih theih gawp, kihanthot theih gawp zong hi lo a, Topa Jesu i ngah tak ciangin ama tungtawnin i gamtat zia ding ong gen kawm mah in ah, a package in ong piak hihte zawhzawh nang Kha Siangtho vangliatna tungtawnin agape itna zong a lom a tangin a vekpi in a cuinmen ong pia i biak Pasian minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua hi ute naute, agape itna in ah i tapidaw nuntak gamtat khuasak zia ong tawsawn ding, ong thahatsak ding hi. Timote nihna a lian 1 a neu 7na ah na na gen lai a, note tungah ong kipia lungsim in meidawina lungsim hi lo hi ci. A thahat, a vanglian, itna tawh a kidim, pumpi ki-ukzawhna tawh a kidim lungsim pha Tapa Jesu Khrist tungtawn ong kipia hi ci hi. Tua itna a cin agape itna hi a, Pasian bekin a neih itna hi in, a Tapa tungtawnin eite tungah ong kisung, သွန်းလောင်းတော်မူသော agape မေတ္တာတော် ahih manin a sian a pe, a dimin Topan ong piak hi napi-in i sungah ei khuitawm le ei bulhtawm le ei neihna a tuamtuamte i ken tak ciangin, i lungsim khempeuh i suah theih loh tak ciangin, leitung na tampi takte in i neih sunsun bek zong ong nelhsiah ahih manin, ong khupcip ahih manin, ute naute, thu um lo mite lakah, Khristian lote lakah, kho tungah kivak meivak ci a bang ding i nuntakna ah amaute sikgawp in. Nung ni li ni-in ah ko Sanchang Humsel bi kipan taunga Sia Piang in ah phak nipi dawnna ci-in ah miphak lite tungtawn thu ong gen hi. Tua ong gengen tak ciangin ah miphak lite amau a nuntakna uh ah a phak a lol hi in, a kinawl khin ahi hangin, upna tawh a manawt in, a nek ding uh an Syria mite kiang pan a ngah khit uh takteh, a mipihte uh zong nek ngaihin a va kote, a tangkote hi ci. Tua hi in ah, tua Assyria-te, Syria gama kumpi saklam khanglam, Itazila gam, Judah gam, Israel gam lam kumpipa in ah, a gamah kialpi a tun tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, hih kialpi a tunna pen kamsang Elisha ahih kei leh Pasian ngawh mikmek hi ci. Tua pen Ana Shen Sanit-te i lettong saka hi ci. Na khempeuh amau ko hi lo, khat peuhpeuh a khialhna om om leh tuate, tuate cih mawhsak hi ci-in ah, tua pen ko unau bangin ka ciahpih uh, ka nuntakpih uh leh. Tuni-in ah Ana Shen i cih teh, i pawlpi sungah tuate zong ong lutsuk kha thei a, agape itna in a zawh lah khat zong om lo ahih manin, itna tawh phah in ah tua bangte itna tawh a zo kik dingin, i gei-ah a mialcip, a kitawng, a kisel, a kitanglai, a kikaplumte lakah eite a tang dingin, eite a hing dingin, eite a nel dingin, itna a va phah dingin ah nang le kei Topan a thakin itna ong dim kik nuam ahih manin, tua itna mah in tuni teng mah in nang le kei ong dim ngiat ta hen. Amen. Tawng Korea, Miau Korea ci-in kideidanna a om ma, gam kikhen ma a om lai, a om ma Korea gamah Christian martyrs ci-in ah, ခရစ်ယာန်မာတုရ Jesu hangin ngawngtan thalup a thuak mite lakah mipa khat om hi. 1954 kum pawlin Communist-te ong khang ahih manin, tua Communist-te in ah Jesu a biak ding uh deih lo, biakna bangmah deih lo ahih manin, nitakin a mipihte mah un paipih in ah, a zing ciangin ah, hong ciahpih kik nung, na pa uh a luang, hong ciahpih kik nung a cih hang a luang a zite kiangah tun hi. Amah pen a pa Jesu Honpa le Gumpa a na sang masa hi in ah, a pa in Jesu Honpa le Gumpa a san khit teh a innkuan un tapidaw a pumsuah miaimuai hi loin amah zongin Jesu Honpa le Gumpa in sang a, a pa in pilna thupi sak ahih manin sangkah in Lai Siangtho sangkah a, tua khit tak ciangin a nasep kipat cilna pen miphakte kikoihna a khuanawl mun khat ahi hi. A hang pen hih miphak lakah a makai nupinu in ah hih siapa i hunzatna, evangelist a thugenna a zak ciangin Kha Siangtho in nakpi takin na semin a tomin gel leng kikhel a, ama i lawmte nek ngai ahih manin hih siapa amau tawh semkhawm dingin a zot leh nial vet loin miphakte kiangah nasep hong kipan hi. Miphakte 7 panin 10, 10 panin 100 cih bangin a vekpi un hong kibehlap, hong kibehlap in a vekpi un piangthak gai uh hi. Ahi zongin ah communist hong khan tak ciangin tua ma-in ah Shintoism ci Japan-te ukna sungah om uh ahih manin Japan-te ukna, upna ah emperor kumpi i cih pen ni pana hong kizom suksuk, hong kizom suksuk kumpi a setkhan ahih manin ah ni pasian biak ding hi. Tua ciangin ah a Shintote upna tua hi in ah a emperor pa uh zong biak ding, a mai-ah khukdin ding cih thu ahi hi. Ahi zongin hih siapa in ah Mister Son ci ziau ni in ah, hih siapa in ah milim na bia kei in cih nakpi takin kiplet ahih manin amah mah in tua limte mai-ah kun ding a kiphal loh tak ciangin thongah thong keden, thong keden hi. A tate teng amah thong ken thapai ahih man a zi a tate cih nading thei lo, om nang om lo. Tapa nih nei in ah khat a uzaw kum 25, a nauzaw kum 19 hong phak tak ciangin ah hihte zong mat le hen a thuak ding lau uh ahih manin ah bumang uh hi. Zan ciangin ah tua miphakte i omna bukah hong ciah uh hi. Miphak nun teci pang kik a, a ta mah in ngaihsun ahih man ka tapa ka gei-a lum pen na om lo in ah lau lo mahmah hi, kiman ai tam maw ci-in a va delh a leh a tapa mualdawnah khukdinin kap ngiatin, bang dingin hih miphak a hehpihhuaite i neihsa khutdawh ngena a pai uh a ante uh ken ne a, amaute tawh om ka hiam, bang hang ken amaute vak kik zaw lo ding ka hiam, Topa aw, hong hehpih in, tua hi kei leh ka nuntakna la zaw in ci-in khitui naptui tawh zan a na kah a muh ciang hih nupi nun nakpi takin vei ngiat hi ci. A tomin gen leng hih unau nihte in ah Jesu Honpa le Gumpa mah a san man un ah amau gel zong kiman a, a kimatna lam tawntungah Jesu bek Topa hi, Jesu bek biak ding hi cih a ki-ot vava a pa in a zak tak ciangin Topa mai-ah kunin, Topa, hih bang tapa nih nong piak ka lungdam hi ci-in Pasian min phat a, a sawt lo in ah hih communist-te i khutlette in ah a tate nih thahlupsak hi. A thahlup khit tak ciangin hih pasa pa in ah pai-in tua a thatlup pa a tate nih tawh kikhan gual khat in Mister Kang a cih va lam sam kik a, a Mister Kang convince deihtakin ah genpih in ah Jesu Honpa le Gumpa a san nang le ka tapa a thatte nih, Zopau nak ah pa that tho, tho gum guam i cih bangin ta that pa a tate tangin ah a gamluah dingin a inn ah ciahpih in ah itna lakin ah a tomin gen leng hih pa pen pa sang suak hi. Ahi zongin a tanu in ah hih pa, sanggampate nih a that pa a pan inn a ciahpih teh ka thuak zo ngiat kei ci. My Cup Overflows cih laibu khat a atna sungah a neu tunga dalzazi a atte laibu ah a suahsak Mangpau in kilek kik a, sang ka kahte sang a tenin ah ong a khawn khongin ong piakna sung uah gen a, thuak zo mahmah lo, ahi hang ka pan it cihtakin it in, it bawl in ci ni. It bawl ahih manin ah a paipaina ah paipih in ah, tonpih in ah, nek ngaihin puansilh nikten ko sang zong limbawl zaw ahih manin amah ka muh simin a thah ka sanggamte nih ka phawk den a, ka sunglam pen cidam ngei lo hi ci. A hun sawt pian khat takteh a pa zong dena ka cih bangin ah thahlup a thuak khit takteh hih Mister Kang pen Pasian nasem dinmun tung ahi hangin a lungsim sungah guilty mate, amah le amah leipia long zo nai lo, suakta taktak zo nai lo ahi tam ong pel hi ci. A tomin gen leng mun tuam tekah om inah khatvei ama kiangah thu khat ong tunga, Mister Kang inah hih a sanggamnu pen mu nuam hi, sikuan hi, cancer natna tawh si ding hi ta, mun tung ngak hi cih a zak cian hih nun va delh hi ci. A va delh tak cianginah a nih unah kingawngkawi in tua lai munah vantung nopna ka lungsimah hong om hi ci. Mawhmaisakna, itna i a gah mawhmaisakna ka sungah hong om a, amah zong kah cihtakin kap inah vantung ka tun ciang na sanggampate nih tungah thum ngiat ding hing, a lungkim zah ung ka thum ding hi ong ci hi ci. Tua ni pen ka nuntakna ah nuam ka sak pen ni zong khat hi ci-in gen hi. Ute naute aw, ei hong bawlsiate, i galte it ding pen agape itna i neih khitteh ahi so pah ding mah hiam cih dotna zong om a, John MacArthur inah bang gen hiam cihleh, agape itna i cih pen mihingten i phanti theih loh, i bawlkhiat theih loh, i piankhiatsak theih loh, ei i ngeina hi lo, mihing ngeina hi lo ahih manin, ei a hi lo ahih manin hamsa hi, hi thei lo hi. Ahi zongin tua a Tapa Jesu Khrist tungtawnin i sungah hong kiseng agape itna i sungah hong khan semsem theih nadingin Pa Pasian tawh kizopna, Lai Siangtho simna, thungetna le action ci-in tua itna sepkhiatna, kipiakkhiatna tawh i sunga agape itna pen Khazih i muh dongin a khang toto ding hi cih a genna hong hawmsawn nuam ka hi hi. Ute naute, i kim i pam khinkhua a zin laitakinah ei sanga a niamzaw a kinawl khinte huh ding a kul laitakin ei itna in cin lo hi. I neih agape itna zong a beibei maw, a kang maw i ci kha thei dinga, Korintu masa a lian 13 a neu 7na ah tua agape itna in a kip tawntung hi ci hi. Amen. Tua bek tham loinah lametna, upna, itna nam thumte lakah a thupi pen inah itna hi na ci ahih manin itna cian lai hi, itna om lai hi. I sungah i ci le sa tawh nuntakna singlamteh tungah a si banga i kingaihsut ding ci ahi hangin hih i lei pumpi a sih masiah i mihing lunggulhna khat i sungah a na om lai ahih manin tua i lunggulhna le Kha Siangtho deihna nih a kituhtuh laitakinah nang le kei khensat theih thu ah agape itna ultungsak zaw in i ci le sa deihna pumpi ki-ukzawhnate agape itna tawh i zawh khit banah i vengte itin i galte zong it a, a neu pente tungah i hih theih bangbang a val a kan ci khang, i hih theih bangbang na neihsa sung pan, na sumbawm sung pan na khenkhiat, na piakkhiat zahzah Topa tungah a bawl Topa in hong cihsak ahih manin Topa in tuni-in a neu pen miphakte tungah, i gal hong gal neihte tungah, i minampihte tungah itna a lak zo dingin thupha hong pia ta hen. Zomi, Zomi itna a neite hi hang. Cimnuai-a sa kibak, geltui-ah kithuk kici a itna bulphuh hi. I tapidaw masate itna a na neite hi. I siapipa in zong gen ngei a, Bualkhua a tapidaw masapa a kibawlsiat laitakin, sisan naisan tawh thah ding a kikoih laitakin, Pu Thuam Hang tapidaw masaten va delh vingveng uh a, a liamma a sisan a naisante uh siaksak hi ci hi. Upna sungah u le naute, i pu i paten tua itna, agape itna sangmangte tung panin na na ngah uh hi. Zogamah sangmang ong kuan masa Carlson Topa Tonute 1988 kumin Khalkha a tun ni nitakun sangmang Carlson Tonu nakpi nakpitakin kap hi ci. Lungkim lohna aw, haksa sakna aw, puansilh nikten ding nangawn a thei lote aw, kum khat tawntung kisil mel ding a thei lote aw, melmate a muh tak ciangin ah nakpitakin kap in ah, hih zo kei ning, hih zo kei ning a cih ciang sangmangpa in ah i kamciam, Topa mai-ah kiciamna hong thahatsakpa Khazih hangin hihte khempeuh ka hih zo hi i ci ve. Hi kei, hi kei, hi zo kei ning, hi zo kei ning ci-in tua tawh a nih un kap kawmin kihehnemin zingkhuang vak hi ci. Zingsang khua a vak tak ciangin ah a van uh, tua lai-in mawtaw vanleng cihte om lo ahih manin numei no khat in ah a kuli van puak numei no khat a inn mai a kong a hon le ong ngah ong dak in ah nui siusiau hi ci. A pualam ahih leh bel cigep in tuamcip, puansilh nikten ding zong half naked ci ziau in, a lang a dawk, a lang a kituam ci ziau ni, niksingten zummawh teng a selkhop a muh tak ciangin ah maitai siusiau a a nuih a muh takteh, aw, thakhatin a lungsim kikhel a, ama i nuntakna a motto, "Love can do anything," itna in na khempeuh zo zo hi, hih thei zo hi cih bulphuh kikin takkhe hong sa in, a pasal tawh na a sep zo kum 9 a cinin ah a pasal in hong nusia. A pasal sih khitteh aman kum 12 sung vilvel mission na sem suak zah dong dingin Zogamah hong tengin hong tendenpih hi. Tua pana a kizom toto 1905 kumin ah tuiphum mi tapidaw hong omin, tua panin tunin nang le keite hih lai munah a tu thei, lungdamna thu hangin ah eite hih ciangah a tu thei ihi hi. Te naute aw, itna in laikawi pai khat zong a nei lote, a thei lote, melmate kiangah gammang tulak pan, tuipi gal panin ah hong muh ngei uh, hong theih ngei lo, mualdawn ken kawmah omte kiangah hong tun a, lungkiat mahmah laitakin itna in amaute thosakin, tua itna khaici lei ah hong po khit banah tua itna in ei hong phongin hih ciang hong tun ahih manin, tunin itna lo ngal a dang i leibat ding om lo a, itna mah tawh a kuan kik ngiat dingin zong sangmang tonu topate, i mi masate ngaihsun in ah Zomi itna ah ciah kik leng e. Pasian thei lote, a dangdangte gen nuam khang. Agape itna thei ing a ci khinte bang dingin ei gal le sa in kilang neih thapai ding? I gam i leitang ki-uknate a siat paulamin ei keel luphumte a dawk hi, ute naute aw. Tu phingphing hi lo kha ding hi. I dinmun ah lawkite i tat ding zongah a kilawm loin gamta kik hi hang, ute naute. Agape itna ah ciah kik ni, Zomi tapidaw, Zomi tapidaw, Pasian itna ah ciah kik ni. Tua itna tawh khat le khat kikalah gamtat hoih kituhin Topa min a than nadingin Khristian gamtat pha a tasawn itna a neite vive ih manin tua itna hong thaksuaksak dingin Topa kiangah ciah kik a, i meimate amah kibawlsakin midangte kiangah midangte adingin a nungta siam dingin i kammal i Lai Siangtho pulakte tungtawnin Topa in a thakin mikim thupha hong pia ta hen. Amen.